Pemirsa, pemerintah Kota Banjarmasin memberikan penghargaan wan duit binaan kepada tiga peserta pemenang lomba logo Hari Jadi Banjarmasin ke-497. Penghargaan wan duit pembinaan ini diserahkan wayah kick off Hari Jadi Banjarmasin di kawasan wisata Kampung Ketupat, Jalan Sungai Baru, Banjarmasin Tengah, baisukan Rabu 13 September 2023. Pemerintah Kota Banjarmasin memberikan penghargaan wan duit binaan kepada tiga peserta pemenang lomba logo Hari Jadi Banjarmasin ke-497. Penghargaan wan duit pembinaan diserahkan wayah kick off Hari Jadi Banjarmasin di kawasan wisata Kampung Ketupat, Jalan Sungai Baru, Banjarmasin Tengah, baisukan Rabu 13 September 2023. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah takoni Prima TV mamadahakan, tiga besar pemenang lomba logo Hari Jadi ke-497 Banjarmasin ini sebelumnya telah melalui penilaian dari tim juri. Menurut Ibnu Sina, logo nang terpilih memiliki tiga perpaduan warna, yaitu hijau, biru, wan kuning. Sedangkan di bawah terdapat tulisan angka 497 serta tema Hari Jadi Banjarmasin tahun 2023, yaitu Banjarmasin Baiman Adalah Kita. Selain itu, adanya kesesuaian dengan tema, orisinalitas, estetika, wan visual. Saya kan hanya menerima lima nominasi dari sekian banyak, karena ada tim juri yang menilai. Jadi kami hanya menerima lima dari sekian banyak yang masuk sesuai dengan penilaian dewan juri. Dari lima ini yang kita pilih. Ada sampai 100 atau semalam yang masuk, Pak? Oh, banyak lah, ada berapa ya, nggak ingat lah. Nah, terkait nomor 1 tadi, kenapa jadi sampai dipilih itu? Pertama, kesesuaian tema, dia menuliskan yang Banjarmasin Adalah Kita. Kemudian juga dari aspek apa, estetikanya juga menarik dan ada semangat lah di situ, ada kan berombak-ombak gitu ya. Dan kemudian ada pucuk hijau yang ya, terus tumbuh gitu. Ya, walaupun ini sudah sangat apa, tua dengan warna kuning gitu kan, tetapi ada semangat spirit hijaunya untuk tetap tumbuh. Jadi itu yang Ya, membuat jadi itu di antaranya filosofinya dan secara ini aplikasi di media, kalau diaplikasikan logo itu di mana pun, itu sangat menarik. Ya. Pemenang lomba logo Hari Jadi Banjarmasin ke-497 adalah Aditya Rahman Apriyadi sebagai juara pertama, Zahwa juara kedua, wan Said Taufik Kamal juara tiga. Total hadiah nang disiapkan sebesar 12 juta rupiah, yaitu juara pertama sebesar 5 juta rupiah, juara kedua sebesar 4 juta rupiah, wan juara ketiga 3 juta rupiah.